re·baengjok, aro basakba an·ching chanchienga, ong·chipjawa Kristoni re·baani, ong·chipjawaha, ian mandeni agangipa, manderangko kenatna gita agangipa kattasanma an·ching chanchienga. Indiba uibo ripengrang, Gitelni nikanio hajal bilsirangba salsa gitasan ong·aigen. Gitelni sal, Isolni donsogimin gita uni re·baani ong·gen. Uni gimin Sastro, Matthew odhai 25 pod 13 an·chingna agana, uni gimin mikrakbo, maina na·simang salko aro kontako uija. Changsao mande saksa dongachim, aro Robibar changantian, Robibar sokahaode, jikgipa una cha dake on·ahaode, pangnan bide batil kibitemina, buringchi i·angrongana. Buringchi i·angrongemina, bolo gadoe, pangnan do·orangko sikal ka·rongachimna. Da·ode salsaba niken bide an·tang jikgipani minil cha tarie on·ako cha·emina batil ra·e ong·katangna siengachim. Unon jikgipa biko aganaha. Amika pagipa, da·al ma·mangde na·aba gilja re·paboda. Na·de Robibar sal ong·nan man·ja. Sikal ka·narasa, sikal ka·narasa dakaia. Iaba matchokkoma, mongmakoma. Do·o chonbearangna ma·mang batil ra·bite na·de indake kam galaia. Gilja re·boda ine aganaha. Unon segipa gilja jamaija, ara rikkok rikkok inemina bia re·angaiaha. Re·angaha, aro bolchubret pangsao gadoahana. Bolchubret pangsao gadoemina bia do·orangko sengengachim. Indake sengmitingon maidakahana, do·bret mangsa bilbahana. Manggni manggittam bilbaha, uko indake niemingna dona am·engachim. Unora do·brette dingtang dingtang chongipa donga, chingade kaldekminga, gapmaminga, indakemina chonkalgipa re·bahana. Uno indake batil sale gona am·mitingora, Matthew odhai 24 pod 44 inana. Matthew odhai 24 pod 44. Name knaplenena. Name batil salemna knajok. Neba tai mangsa Matthew odhai 24 pod 44 inana. Ki ong·ejok inemna, sko dokdoklemna, aro batil salemna gona am·ora da·batai, Matthew odhai 24 pod 44 inana. Ina da·ode, maidakgipa do·osajok ia, ine niken dongengachim. Ina da·ode mangsako cheksigipinko sale guatna am·engachim. Ina, "Thank you, thank you, thank you," ine bilangana. Maia, goriknaba man·jajok. Uni gimin bia nokchi re·angaha. Nokchi re·angemna Matthew odhai 24 pod 44-ko nijokna inora. Uni gimin na·simang tarie dongbo. Maina na·simangni chanchisogijan salo mandeni Depante re·baa inemna. Do·bretrangan binade sakki on·pilaha. Mo. Name dake knae nibone na·songba. Do·bret na·song mai mingenggenne, mitamde pengprot mingakon. Na·songba pengprot mingenggenma, do·bret mingenggenma. Gopma minggipa donga, kaldek minggipa donga, ia kaldek minggipa, gopma minggipade dingtanggrika mo. Matthew odhai 24 pod 44 ine aganana. Da·ode, ia mande re·bapile jensome uko nikaha, ua namen gisiko kenaha, aro ua jikgipana ia pilakon aganaha, aro Kristona re·baaha. Ripengrang, an·ching sakantinaba Isolni katta da·alo rongtala. Uni gimin mikrakbo, maina na·simang salko aro kontako uija. Darangba an·ching uija ripengrang. Ban salo basako ong·gen, ua cha·ugipa gita, thief in the night, inena, English-chi jekon agana, ua cha·ugipa gita ong·genna. An·ching cha·ugipa basako re·bagenko uigenchim ong·ode, an·ching tarie dongsogenchim, simsakgenchim. Indiba cha·ugipa basako re·bagen, an·chingko uija. Uni gimin, an·ching sal aro kontako uija. Uni gimin an·ching mikrake tarisona gita nanggen. Maina darangba nang·ni mukutko ra·angjana gita nang·ni man·ako ketket rim·bo, ine aganenga. Mikrakbo aro jeko na·a man·aha, uon dongkambo, uon bebe ra·bo, an·chingna gisik rakataniko on·a. Maina Isolni kattao agana, Jisu bakbak re·baenga. Uni gimin bebe ra·anio an·ching da·alo nipilna gita nanggen. Martinni sea nama katta, odhai 25, pod 1-oni pod 13-ona nigenchimode, Jisuni re·bapilani chinrangko janapani ja·mano iano me·trarangko toe agananiko nikgen. Una skang, Jisuni re·bapilani chinrangko Jisuni sninggiparang Jisu Kristo sing·aha. Na·simang Matthew odhai 24 pod 3-ko nibo. Nang·ni re·baani aro a·gilsak bon·ani chin mai sing·aha. Mo, Matthew odhai 24 pod 3-o na·simang nigenchim ine nika. Nang·ni re·baani, a·gilsak bon·ani chin mai, basako ong·gen, basako re·baani ong·gen, Gitel tango uamang sing·aha. Indiba ia sing·anina mingsa chinko uamangna aganaha. Aro namgija dakani jelani gimin bang·ani ka·sara ka·singen, Matthew odhai 24 pod 12-o iakosan agane donaiaha. Da·o, iarang pilakko aganani ja·mano, Gitel Jisu Kristo ia toaniko, Matthew odhai 25-o je toanirangko on·aha, bon·kamani salrangni gimin, aro uno maikai tarisona nanganchim, ia pilakko toe aganaha. Skanggipa point, Jisuko nichaksoanio ka·tongonin bebe ra·aniko nanga. Matthew odhai 25, pod 1-oni pod 13-ona, an·ching Gitel Jisu Kristoko nichaksoengon, an·chingni ka·tongo, an·chingni chu·gimik, chu·sokgipa bebe ra·aniko nanga. Nang·ni skoo bebe ra·anikode ong·jawa ripengrang. Iano Jisuni re·bapilanina tarisoanio me·tra 10-ko toe aganaha. Na·simang golpoko sengsote niataibo. Me·trarangko agananiara nitoani aro rongtalaniko miksonga. Aro uani gimin na·simang Sastroko nidapna node, 2 Korintirang odhai 11 pod 2-ko na·simang nibo. Iano Sastro indake agana, maina rongtalgipa me·tra ine Kristona on·a ine agana. Rongtalgipa me·tra ine Kristona on·a. Me·tra ine agangenchimode see kimkugijagipa, an·tangko rongtalatgipa, ba nitoanien gapgipa, jeni giminan manderangni ka·tong aro gisik aro chanchiani, ka·pakani, mikbokani, ka·saani donggenchim. Iani gimin, iano me·tra ine toaniko on·aniara ian nitoani aro rongtalaniko miksongani ong·enga. Uni gimin, ia Gitel Jisu Kristoni re·bapilaniko nisoanio me·trani jekai nitoa, me·trani maikai rongtala, ua gita Kristian janggi tanganio an·tangtangko rongtalatani aro Kristian janggi tanganio nitoaniko iano aganenga. Uamang Kristoko nisengsogiparangko miksonga. Nitoani aro rongtalanio, an·ching Gitel Jisu Kristoko bebe ra·gipa sakanti, ian dakgipa rongtalanio, ian dakgipa nitoanio, an·tangko rongtalatanio, Gitel Jisu Kristoni an·chichi rongtalatanio, an·ching Kristo Jisuko nichaksona gita nanggen. Sakbonga gisik gnanggipa tarisamsogipa ong·a, aro sakbonga gisik grigipa tarisamsogipa ine an·ching iano toe agananiko nikna gita man·gen. Da·ode sakbonga gisik gnanggipa tarisamsogipa aro sakbonga gisik grigipa tarisamsogiparang ong·a. Da·ode uamangara chakkirang baksa uamang nichaksoengachim. Chakkirang ian teng·suaniko on·gipa ong·a. Maina Jisu agana na·simangan a·gilsakni seng·a ong·a. Iano me·tra 10-an chakkirangkode ra·bitaha. Mo, chakkirang. Chakkirangni agangenchimode ian teng·suaniko on·gipa. Uni gimin, Gitel Jisu Kristo agana na·simangan a·gilsakni seng·a. Iano chakkiara seng·aniko mesokenga ine an·ching nika. Jensomai Gitel Jisu Kristoko an·ching nichaksoenga, ian dakgipa seng·anio, indakgipa rongtalanio, indakgipa nitoanio an·ching nichaksona gita nanga. Uni gimin, ia me·trarangba chawariko nichaksoengon, uamangba chakki baksa nichaksoaha. Sakbonga gisik grigiparang chakki mangmangko ra·aiaha. Indiba toko ra·bitjaha. Chawarini re·baona uamangni ra·bitgipa toara chu·ongjaha.